Вай Нашхахь ду. ХӀара вай дерриг къам хьадаьлла меттиг ларалуш меттиг ю хӀара. ХӀинца цхьаболчу Ӏилманчаша, тӀаккха дӀабоьлхуш баккхийчу наха дийцарехь, кху чуьра 63 тайпа арадаьлла олуш ду. ТӀаккха цу 63 тайпан массеран а хӀинца топонимический привязка эр ду-кх вай, уьш вай баккхийчу нехан эсехь йисина яцара. Ну, делахь 25, 30 тайпа иштта хӀара роккхазара дахана, хӀара роккхазара дахана, хӀара гӀала церан хилла аьлла, иштта и билгалонаш хууш, иштта ду дисина. ТӀаккха вай хӀинца тахана Ӏаш долу меттиг хӀара Бенакха олуш йолу меттиг ю, Беной тайпа хьадаьлла волу таг кхузара дӀавахана. ТӀаккха хӀара тахана ас дуьйцуш дац хӀара, я ас юкъадаьккхина дац, хӀара вуно хьалха дуьйна хьайогӀуш Бенакха аьлла иштта шен цӀе а йолуш меттиг хилла ю хӀара, 60-х годашкахь Сулейманов Ахьмада дуьххьара араяьлла йолу топоними тӀехь билгалъяьккхина ю хӀара, юха тӀаьхьа араяьллачунна тӀехь билгалъяьккхина ю хӀара. 70-х годашкахь Хасиев Сайд-Махьмад волуш волу вай цӀеран цӀе а хинна волу этнограф кхуьуш лелла ву, хӀара Бенойкха юй хууш, тӀаккха хӀинца цхьа ши шо хьалха. Тхо кхуза догӀучу хенахь иштта кхоьгу. Аса Бенакха шаьш кхачахь, цигахь цхьа ши тӀулг бу шуна лаьтташ. Цу цхьана тӀулга, шина тӀулга даккхий сурт дахьара аша аьллера цо. Хьадийца, и догӀу тӀулг хир бу цо бийцинарг, цу тӀаьхьа Ӏуьрг ду-кх цхьа. Цу боккхуш хилла. Мамаев Хьамидца порох деш хилла элира, но 1000 шо хьалха вай порох дойуш ца хилла, порох дойла ца хилла кхузахь цу хенахь. Хьагарехь и цу бу, тӀаккха цхьаъ ду. Иза тхо эс дегӀах даханера, аса ГаланчӀожахь цхьа меттиг ю. Цигахь лом боьхьа меттехь цхьа гӀала ю лаьтташ, цу гӀали чохь яра и меттиг. ТӀаккха цу боьхьа а волий, порох деш ца хилла, иштта по-любому иштта цхьа мостагӀий цӀе вогӀучу заман чохь шайн сихаллах кхор хӀума хьала а ваккхий, цу чохь цу боккхуш хилла бу-кх цара шайн баа. Иштта меттиг ши-кхоьру хӀинца. ХӀара Нашха ю, сехьа Нашхахьа ялх юрт хилла хӀорш. Эццигахь дехьа чӀажа чохь вахча Хьайбаххий, Хьижиг хилла, дӀо гу тӀехь гуш ерг ТӀийста ю, аьтта агӀо МоцӀар хилла, дехьа чохь аса лом, аса лаьцна болу Нашха лом кога кӀелахь Ӏуьллуш ерг ЧӀармагӀа ю. Йо, хи царна иштта 2-3 километр хьалаваьлча ХӀийлах хилла. ХӀара центральный Нашха лоруш хилла, тӀаккха дӀо Нашха ломал дехьа дикка тӀаьхьо уже 18-гӀий, 19-гӀий бӀешерашкахьа кху чуьра нах ара а буьйлуш, цара яхкина кхин 13 кӀотар хилла. 19 кӀотар жима йоккха хилла кху Нашха йогӀуш. Хьалха заман чохь Ӏилманчаша дийцарехь, баккхийчу наха дийцарехь, Нашха олуш йолу меттиг йоккха меттиг хилла. ТӀаккха и нах дӀа а ихна иштта, и дакъа меттигаш хьа а луьйш, юха керла тайпана цӀераш кхоллалуш, иштта керла тайпанаш а дуьйлалуш, иштта и болх лелабоьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха жимлуш, жимлуш иштта хӀинца Нашха олуш йолу общество иштта цхьа 30 километр егӀа хир ю хӀара, 20 километр шуьйра хир ю хӀара меттиг. ХӀинца аса агӀо малх бузехьа галайш царна доза ду, нашхой, аса вергалом царна хи ма карчара олу-кх вай. ТӀехьа тӀерлойш доза ду, барай дукъ царна, кев корта, ецеб корта, и ши дукъ, ши корта лоцуш иштта. ТӀехьа малх балехьа, къилбехьа иштта лоцаш вай хьаьжча, цигахь пешхойш доза ду, юкъара корта олуш корта бу, и корта юкъара, иштта дукъ царна сехьа чу хи ма карчара нашхий, дехьа пеший. ТӀаккха иштта гиххий, дехьа роьшний кху юкъехь, шина хи юкъехь Ӏуьллуш меттиг юкъара Нашха. Боккха мохк бу, дуккха тайпанаш а диллина, дийцарехь 63 тайпа ду арадаьлларг. Яй хилла Нашха чохь. 1854-чу шарахь богӀийна бу и. Хьан дийцарехь, и дуьххьара Шамала, дуьххьарий, тӀаьххьарий цӀайбе хилла вац и кхузахь. И Нашха чу веана хилла Шамала. Шена иштта наиб вигина цо кхузара билгалваьккхина. Бисне Гелган, Гелга бохуш хилла. Иштта цу заманчохь Шамал кху чу веача, богӀийна бу аьлла дуьйцуш ду, и яй ЧӀармахахь лаьттина бу, тӀаьххьара дӀагӀочу хенахь, латтар хьалха дуьйна МоцӀарахь хилла аьлла дуьйцу цуьнан, но тӀаьххьара цхьана шина шарахь ЧӀармахахь хилла ду, ЧӀармахара дӀабаьхьна бу олий дуьйцу. ТӀаккха яй богӀийначул тӀаьхьа, цунах цхьа дакъа хӀинца Гихча кӀотарахь вехаш ву Сусаев Ӏадсалам бохуш цхьа воккха стаг. Цо хьадийцарехь, цу яйнах, бухаларчу дакъах бина иштта цхьа суьйлаш тӀехь цхьа болх байтина, чара олуш хилла бах цара, хьалха заманчохь иштта ванна санна хӀума хилла кхин. Цунах йина иза а йолуш, иза шайн цӀахь яра, цу чохь ша лийчош хилла дагадогӀу шена, вай цӀера дахалц. Вай цӀера догӀуш, шайн бӀайн тӀехьа цхьа иштта рагӀу санна меттиг цу бухалахь и чара уьш дӀадахара шаьш олий дуьйцу цу Ӏадсаламс. Иштта хӀумаш лелла кхузахь, тахана вай нохчийн къоман меттамотт бу-кх хӀара хӀинца, йоккха Нашхах лаьцна чӀогӀа дика аьлла, ша яздинчу цхьана очерк тӀехь Чакаев Катис России, масала, России истори язъеш волчу стага я Киевский Русь, я Московский Русь ца хьахаеш, язйина санна доккха гӀалат лара дезара, нохчийн къоман истори язъеш волчу стага Нашха ца хьахаеш язйича аьлла. Иштта чӀогӀа дика аьлла ду цуьнан дешнаш. Хуучарна-м хаьара, тӀаккха хьан хетарехь, вай 44-чу шарахь Казахстане а дигана, юха цигара цӀа даьхкинчул тӀаьхьа 57-58 годашкахь, шерашкахь, вай къам кхуза хьала ца дахкийтарна кхечахьа бахийтина, Галанчожский район, ЧӀебарлоевский район, ши район йитина хилла. Галанчожский район, хӀара вай орам буйла а хууш, вай меттамотт кхузахь хиллий а хууш, бӀешерашкахь, эзаршерашкахь дуьйна хьа. Вай къам оцу орамах дӀахада хьала ца доуьйтуш дитина аьлла, иштта и са а ю, и сан накъостий, со вовшах яра, суна бовшах яра, иштта и дог-ойла ю-кх. ХӀинца иза букъ тӀехь вайн цхьа 2 километр оцу новкъа охьа вахча, дуьххьара вай тӀекхочуш йолу хица, Гиххана аьтту агӀо Ӏуьллуш йолу юрт МоцӀарха ю. И МоцӀарха йолуш духовный центр лаьттина меттиг ю. ТӀаккха хӀинца Урарту пачхьалкхехь вайна хууш ма-хиллара, церан духовный центр лаьтташ йолу меттиг Ардини олуш хилла. Юха цунах МуцӀатир олуш хилла кхин. ХӀинца кху схьа а баьхкина, и нах вай генара дай бахойчу заман чохь цара дуьххьара шайн духовный центр аьлла билгалбаьккхина корта, Эрда корта олуш бу эс дегӀан. 2208 метр лекха а йолуш. Цу буьххьехь Ӏеса динехь вай генара дай болчу заман чохь языческий храм лаьттина, 12-13 мелха каш ду цу буьххьехь. Юха и языческий храм йогӀа а йина, иштта и христианство олуш долу, и дин ас, миссионераш, ас гуьржий, ас главный Кавказский хребетал сехьа вайна иштта бойла даьккхина, даржа дан доладелчул тӀаьхьа, хьагарехь иштта хилла хир ду. И храм йогӀа а йина, ас МоцӀарахьа килс йиллина аьлла ду. ТӀаккха хӀинца ас тахана маьждиг лаьтташ меттигна иштта аьтта агӀо хилла дехьа, кешнаш ду. И кешнаш Ӏеса дин, бусалба дин, керста дин кхин период охватывать еш ю. Цу кешнаш лаьтташ йолу меттигах жӀарашка олу. ХӀунда аьлча и нах хьалха дӀабухучу заман чохь жӀараш юхуш дӀабоьхкина хилла уьш, тӀаккха да, деда, Дала шайна деллиг хилла цара лелийнарг. Иштта дӀа а теттина, царна гондӀа кертина, кхин кешнаш ца доладеш, цхьана кешнаш кхин беш, кхин беш баьхкина. Цу цхьана кешнаш кертахь лаьтташ, иштта и кхин период охватывать еш шераш ду-кх вай. Ӏеса дин, бусалба дин, керста дин. ТӀаккха керста дин цхьаболчарна башха деза-м ца деза, но Ӏилманчаш хьадийцарехь, мелла а и цхьа даржа дан, иштта цхьа мур лелла кхуш и даьржина. Ас ГаланчӀожахь, ас Мизар-Коьрта буьххьехь килс лаьттина аьлла ду, тӀаккха эккха сентябрь баттахь дахана тхо эккха дуьххьара экспедици. Цигахь вуно дукха жӀара, тӀулгех йина жӀараш ю кешнаш. ТӀаккха цигахь и дин хилар, ну, мел а лаьттинехь и дин хилар билгалонаш ю-кх цигахь, кхузахь, ГаланчӀожахь, я кхаа меттехь.